PCH along rotavirus vaccine kangpu. Kacheleng atovar kememe ajok Hanjanglangso Sonasing Lekthe arat kesung. Hamren rongsopi along lang kethe. Kardom, neli Karbi Abirta thanbang Thare Chesong Teron, non birta angton pen arju-ik tha. Amahang thekdet pen ningkan isi a-osomar atum aphan diarrhea keso kaphereme akeso pen kapejokponji aphan pini adap porphai kep apor malom pen Diphu Civil Hospital along rotavirus vaccine Karbi Anglong Autonomous Council Secretary Nirola Phangchopi ahin pen kangpupon. Penang an aningkan pen oso thi atum bangso a-diarrhea keso pen ajok ke-ongdung a-osomar atum apran kedam nang dolo. Lasi bangso keso pen kepejokponji aphan pura ritarlip pen pini Assam angkangpi along bangso rotavirus vaccine kangpupon. নিচিনা হয়। সেইকাৰণে আপোনালোকে যিখিনি মানুহে ইয়াত এতিয়া অলপমান সিমানখিনি জানিলে হ'ব। তিনিটা ড'জ দিয়ে, along with the pentavalent and polio vaccineৰ লগত বাচ্চা 1.5 মাহৰ পৰা দিব। Along with the whole state of Assam, Karbi Anglong districtতো আমি rotavirus vaccine launch কৰিছোঁ, which is a oral vaccine. এইটো আমি বাচ্চাবিলাকক from 6 weeks, 10 weeks আৰু 14 weeksত আমি বাচ্চাবিলাকক দিওঁ। আমাৰ investigationত scientistএ এইটো ধৰা পেলাইছে যে below 1 year বাচ্চাবিলাক rotavirus diarrhea যেতিয়া হয়, এইটোৰ কাৰণে বহুত fatal হয়। সেইকাৰণে গভৰ্ণমেণ্টে এইটো rotavirus vaccine launch কৰিছে for children below 1 year of age. It is an oral vaccine. আমি এইটো routine immunization scheduleত incorporate কৰি আমি along with the routine immunization আমি rotavirus vaccineও আমি incorporate কৰিছোঁ, যিখিনি বাচ্চাই 1.5 মাহ, 2.5 মাহ আৰু 3.5 মাহত rotavirus vaccine তিনিটা ড'জ খাব। আৰু it is a very safe vaccine. আপোনালোকে, মই অনুৰোধ কৰিছোঁ, যিখিনি routine immunizationত ল'ৰা ছোৱালী আহে, সিহঁতে এইটো vaccineও ইয়াত আমাৰ health institution plus যিখিনি sub center, আমাৰ VHND site, এইখিনি siteত আমাৰ এইখিনি vaccine আমাৰ ANM আৰু health workerবিলাকে আমাৰ এইখিনি vaccine। Asonthotsi Diphu Civil Hospital along ta rotavirus vaccine ingpuponlo. Bangso vaccine lapen ingprin mate injection kali, lake polio asonsi adrop chot pusi pachinipon. Sarupathar MAC constituency angkang Hanjanglangso Sonasing Lekthe arong kedam atovar kedamtang penang an aningkan penta inghan langbung atovar ajok rat atum chechak nanglo. Pini arni anta rat atum kesung nang tangte komatsi langponji ma puke abangphutin ta aning arlo kematha alam charju nanglo. Sarupathar constituency pen ningkan 15 Karbi Anglong Autonomous Council along EM kave dundet ajok lapu-an arong kethe jasemet kacheleng atovar pen chenglok ongdung kachingthur amo kapajir ponpe ajok rat atum akesung chetong nanglo. Lo kacharli aklim somar atum kesodet apor ahut 108 amotor kacheleng un-e lapen auto heihui anta cheleng un-e. Rat atum pen kachiningri pon ke kevangji Karbi Anglong Autonomous Council kechari asorkar atum langponpo pusi aning chepathe pon rinti pusi rat atum pen pachini pon. West Karbi Anglong District Hamren rongsopi along kedamtang niphai 12 ajo apor arve kejang kachimit mepin ajok Hamren along penang an alangroi akung pen kachikim pen kedo ahem lang kanglum ajok ongdung hormu hortar kanahok alamthe pherangke pen kahumri dam ahut nangchethandun rente. Hamren rongsopi along kai pen chethan longle alam, lang kanglum alamthe kachethan long-ik ke NAC atovar kaselam pon ahut aphrang pen kekim kerang adolong aban an pri-et si hume pipe kipi pen keklem asai ke-oi ajoksi lang kanglum ilong pu NAC atum aphan akoi pipon. Rat chari asong Congress kachari arni 2011 aningkan CEM barim Joyram Engleng angno MP Biren Singh Engti pensi Baithalangso Hamren Khanduli mesen iksip kacheleng NAC atovar kilometer 59 long-e somponlo. Sorkar kechari atum alongsi ajat asai kedengji mate keklemji ajakong do pu alam Hamren arat kroi pame-et. Seta NEC atovar kaselam kepangkre lapen keklem tang anta asai ke-oi aputhak Karbi Anglong Autonomous Council kechari atum langphrong lapen aning kehang alingsi kepaklem. Ladak ke labangso dolong, Telehor dolong ketangte, Telehor dolong ketangte ke ajirding piklo. Election ta term sni bak term soba paralo. Seta la anta labangso dolong tangte. Lapen labangso dolong ahomosti ke lake Amreng, sorry, Hamren homosti di. Pu hala pu pulote Hamren homosti lapu ke Damchot pulo tangte CM homosti lo. Anta tangte lasi nangli pilo pu ke. Laso dolong ketangte ke nangli ta ahok la ningkan 60 alom dolo laso dolong kepetangte. Patangpo bo patangte aphrang sitame, Prag News atum ta vanglo. Kopine News Live Nation vanglo. Lasonsi, mane monit atum ningjedun pailo patang nangpo, patang nangpo jongsi patangte pulote laso apot corruption detlo ma pima lata CBI to nangpo ta penan atum ningjedunlo. Sitame ningjedun pusitame lahai CM, EM lapen mane anu chevar ve latum nangpetangte. Lapen non ke lang-ethe pulo. Lang-ethe ako pusitame ladak monit inutlo kethi dolong kaheno jane pen aphu. Mane hala dolong melo tin kauma hapu damjulo hala aphu doklo monit athibomlo asonsi. Banghini lom, banghini thom lom dolo. Auto ta Tata Mobile la Tata Mobile accident dolo. Accident voilo, accident olo. Lasi la ningkan 60 lo patangte, lasi nelitum abang ke Molsing Timung aphan ke mane non phoi phoi pu abang ke. Medet de, badu det de, atok ano, ha inglong lapu nelitum ahomosti, pon thang pala atok ano, nelitum ahomosti, Hamren ahomosti. La-an abang ke nelitum ke mane vote piak thelo pusi, sarpi sarpo la voter do atum an abang ke hangjolo. Ante nangli ke BJP achoi si jingchoi lok pi polon te? BJP jingchoi jingchoi lok mane lake isi pudam nang pulote lake kapehaitang. Aphrang nelitum Hamren ahomosti lo Molsing Timung kapahaitang. So apreng anam chelong le kheti nelitum choi pak veda apreng achehang pu asonsi nelitum ke chingchoi dunlok lo. Nam mat mane achoi matro chingchoi lok chonalo. Lasi nelitum ke vote ke piak thelo. Piak thelo di. Lapu ke ga ko Tuliram Ronghang, Tuliram Ronghang ahomosti ami pote la asap se lo. Di. Lata laso atovar theklongle mate Tuliram Ronghang la nangli pilo pu. Atovar ke theklonglo sitame, Tuliram abangsi nang bonai ne dalo. Pudun piklo na, bonai ne dalo tu. Latum ke la, non ne tovar bonai ne, se tovar kabonai ne chorli angton pensi latum ke thang na, bonai ne sarpi sarpo na thang na kerap ave. Lapen Bithung ahomosti pusitame, Bithung ahomosti ko-an abang ke la nelitum jirpi jirpo kedo-an nelitum ato, neta hedi mane campaign dundun mati. Bithung pusitame nelitum lapu kecherap kiri pen damdam sa latum name, Tuliram Ronghang aphan ke vote pitelo non khoi khoi ke rem nangpo pusi, hangjolo. Laso ajok pini arni lang kethe apor ahut anke hume pipe kepip anta lang oipon jap amat kacheleng arat atum sungbinlo. Non malomso apor aphan dihen apharman birta mo ingtonpon-ik sinang. Royal Enfield, Ishan Motors, Ward number 2 near CCI Limited, Dimapur Road, NH 39, Chandrapur, Bokajan 782480, District Karbi Anglong, Assam. Admission going on. Issues of forms and prospectus from 31st of May 2017. Last date of form submission, 8th of June 2017. Admission date, 12th and 13th June 2017. For details, please contact 9854335234. Ganj. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitronola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. Singgiri Junior College. Admission notice for class 11 Arts and Science 2017. Attributes: state of arts infrastructure and facilities, well-equipped science laboratory and library, hostel accommodation available for girls and boys, periodic sports and co-curricular activities, regular classes throughout the academic session, dedicated team of faculty and management. Admission forms and prospectus available from 5th June 2017 onwards. Admission helpline 03671274535 and 9085379874. Email karbiaca@gmail.com. Campus, Rongkarbi Police Reserve, Diphu, Karbi Anglong, Assam, 782460. Follow us on Facebook, www.facebook.com/SinggiriCollege. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। কাঞ্চ জুচ। Dihin amo aphi puthot birta along vangthulo. Lapu lapen Karbi Anglong Autonomous Council kilik nangletanglo. Kaprek kaprek rat chari asong lapen jongjung pen kilik karjap dun abangphu bangphi atum election campaign pachingkhan pontanglo. Karbi Anglong Autonomous Council kilik aphan nithom phlivetlo. Vosik niphai 17 arni ke vote kejokji arni lo. Kilik arni nangkatebok ajok Karbi Anglong angkang election campaign song angbong jenglap tanglo. Vosik 13 arni prekjam adim along kaprek kaprek asong atum kilik aphan avam chingtin pon rinti. Kilik apharman Solajong abangphu Prodip Singnar pen Longnit along bike pachejeng pon. Lasonsi Bokolia along ta Phuding Terang apharman bike pachejeng det aphi Bokolia pathu aklam along kilik amei bipon. Dorsing Ronghang, Sonjoy Killing lapen Sanjeev Teron apharman Phuloni angkang kilik amei pado pon pen election campaign pado pon. Korkhanti along Raju Tisso, Samuel Ronghang lapen kaprek kaprek abangphu atum kilik aphan mei pado pon rinti. Nini nithom an arve kejang kachimit medet ajok Karbi Langpi aroi lang kebat. Penang an atovar lang kanglum ahir kangtang rak ajok rong 203 arat atum kacheleng aphan thedung ana katora chetong nang rinti pusi KAT News Channel apherangke Baithalangso pen Jason Enghi birta nangpale. Karbi Langpi aroi lang nangkebat bom ajok Langpi adung kedo arong amokha atum kesung rinti. Non amat Baithalangso ahavar along Borsali, Amdubi, Kharupindha pen chenglok ongdung along lang inglumlo. Kedam kevang atovar Baithalangso Borsali kacheleng atovar athak lang kanglum chok ajok penang an rat atum sungnang rintilo. Lang kethe pen ajok rong 13 sose arat atum sungnangpiklo. Arve kejang kachimit medet pen lang kethe kebat bom ajok Baithalangso lapen Kheroni along kilik amei aphan CM Sarbananda Sonowal pen mei along kachetongdunji aputhak ington nangkoklo. Birta abangke lapu-ansi kangton pon-iklo, lang-ik bom ta KAT News Channel, dome thakme, kurvangthu.